Tervist, lustlikud põnnid ja trikihimulised täiskasvanud. Vaatate TC Lumelaua kooli ja mina olen teie instruktor Kaspar. Tänaseks trikiks frontside esikandi 360. Hüppetrikkidele kohaselt tuleb valida sobiv hoog. Kikkerile lähenedes tuleb minna tagakandi pealt ja umbes kikkeri alguses vahetada esikandi peale. Kikkeri lõpus suruda varbad maasse ja poppida. Poppimine peaks olema ette poole nagu diagonaalis. Esikandi pealt poppides tuleb avad õlad frontsidis. Soovitav on võtta ka grab, et spin oleks kontrollit. Näiteks melon, mis on hea lihtne. Kui on umbes 270 graadi juba tehtud, on soovitatav hakata otsima maandumist silmadega. Maandumine peaks olema ilusti põhja peale kahe jalaga korraga ehk stompida. Selle trikki puhul kõige tähtsamad asjad on hea hoog ja varvaste pealt ette suunas poppimine. Samuti ei tohiks ära unustada maandamise puhtust, sest kui käsi maa läheb, arvatakse X-Gamesil kohe punkte maa. Vaatasite TC Lumelaua kooli, olge mõnusad!